الاعتزاز بالإسلام، محاضرة مترجمة للغة الأندونيسية لشيخنا العلامة عبد العزيز بن يحيى البرعي حفظه الله، كانت بتاريخ 25 من شهر شوال لعام 38 و400 وألف الهجرة، ألقيت في أندونيسيا من ضمن الدورة العلمية التي أقيمت في عام 38 و400 وألف الهجرة. وإليكم المادة المذكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد، الإخوة pada hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pada hari ini kita kedatangan seorang tamu yang mulia, seorang ulama di Yaman. Beliau adalah Syekh Abdul Aziz Al-Bukhari rahimahullah taala, yang beliau memberi kesempatan untuk memberikan nasihat, ujangan dan mau'izah kepada kita. Mudah-mudahan kita seluruhnya bisa mengambil manfaat dengannya. Kepada beliau kita bersilakan. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. أما بعد، فيقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. الله عز وجل أخبر وقضى أن العزة له ولرسوله وللمؤمنين. وأعز الله المؤمنين لإيمانهم، ليس بسبب أحسابهم ولا أنسابهم ولا لكثرة أموالهم ولا لصحة أبدانهم، وإنما أعزهم الله بالإسلام. وكلما كان الإنسان أكثر متابعة لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كان أعز عند الله عز وجل، وكان أعز في الدنيا وفي الآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. Syekh Abdul Aziz Al-Bukhari rahimahullah taala berkata, alhamdulillah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Allah Subhanahu wa taala berfirman: "Walillahi al-'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin." Dan sesungguhnya hanya milik Allah lah kemuliaan, dan hanya milik Rasulnya, dan juga milik orang-orang yang beriman. Di sini Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan dan menetapkan bahwasanya al-'izz, kemuliaan itu hanyalah milik Allah dan milik Rasulnya, dan juga milik orang-orang yang beriman. Dan kemuliaan orang-orang yang beriman ada ketika mereka beriman, ketika mereka memiliki keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, ditinjau dari sisi keimanan mereka, bukan dilihat dari nasab mereka, bukan dilihat dari garis keturunan mereka, bukan juga dilihat dari banyaknya harta-harta mereka, bukan pula dilihat dari tingginya kedudukan mereka, akan tetapi mereka mulia hanyalah karena Allah Subhanahu wa taala memuliakan mereka dengan al-Islam. Maka sungguh seseorang ketika mereka semakin kuat keislamannya, semakin kuat mutaba'ahnya kepada Nabi alaihi salatu wasalam, maka dia menjadi seorang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala dan mulia di dunia dan akhirat. هذا المكان فيه مصليات وفيه نساء.
في البيت. هذا الستار خلفه نساء. Ada perempuan di belakang hijab. Tidak ada di masjid. ما في نساء. فعرفنا بارك الله فيكم أن العزة تكون بمتابعة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فبلال الحبشي كان عبدا مولى، ومع ذلك يقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: سمعت خشفا عليك في الجنة، يعني حركة سيرك في الجنة. وعمر رضي الله عنه يقول: أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا، لأن أبا بكر اشترى بلالا وعتق. هذا وهو عبد المولى هكذا رفعه الله عز وجل، وغيره مثله من الصحابة الفضلاء وغيرهم. في المقابل أبو لهب عم النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، عبد العزى بن عبد المطلب. ومع ذلك أنزل الله فيه سورة تتلى: تبت يدا أبي لهب وتب. ومعنى تبت خسرت يداه خسر. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. فالله عز وجل رفع بلالا ومن شابهه بالإيمان وأذل الكبراء في أقوامهم. بماذا؟ بمعصية الله عز وجل. فأين أبو لهب وأين أبو جهل وأين غيرهم من صناديد قريش؟ عندما قتل أبو لهب يعني أبا جهل جاء ابن مسعود وهو راعي لغنم، إنسان ضعيف ليس من كبار القوم، فوضع رجله على صدر أبي جهل واحتز رأسه، قطع رأسه. فأبو جهل يقول له: لقد ارتقيت مرتقا صعدا يا رويعي الغنم. يقول: أين وضعت رجلك؟ على صدر أبي جهل. لكن أذل الله أبا جهل بكفره ورفع ابن مسعود بإيمانه. Kemudian beliau hafizahullah taala mengatakan, wa arafna barakallahu fi, dan kita mengetahui, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kalian seluruhnya. Sesungguhnya al-izzah, kemuliaan itu hanyalah didapat dengan mengikuti Nabi alaihi salatu wasalam, mengikuti jalan yang ditempuh oleh Nabi alaihi salatu wasalam. Coba kita tengok, kita lihat bagaimana Bilal Habasyi, seorang hamba, seorang budak Habasyi yang beliau adalah orang-orang yang rendah di mata para sahabat yang lainnya. Namun Nabi alaihi salatu wasallam mengatakan, aku mendengar gerakan kaki atau langkah-langkah kaki Bilal fil jannah, itu berada di surga. Maka demikian pula Umar radhiyallahu ta'ala mengatakan, Abu Bakar sayyiduna, Abu Bakar adalah pimpinan kita. Kenapa? Karena dia telah membebaskan Bilal radhiyallahu ta'ala, membelinya, dan Allah Subhanahu wa taala mengangkatnya dengannya. Demikian pula Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat para sahabat-sahabat yang lainnya. Bahkan sebaliknya, bagaimana kita tengok, kita lihat Abu Lahab yang beliau bernama Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, yang Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat khusus tentangnya, tabbat yada abi lahab wa tab. Sungguh celakalah kedua tangan Abi Lahab. Maksudnya adalah khasirat, yaitu merugilah, celakalah baginya. Tabbat yada abi lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Dan sesungguhnya hartanya tidak akan bisa memenuhinya. Wa imra'atuhu hammalatal hatab,
sedangkan istrinya itu sang pembawa kayu bakar. Fi jidha hablum min masad, padanya ada ikatan tali-tali. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan hinaan terhadap Abu Lahab, padahal beliau adalah orang yang besar, orang yang dikemukakan, orang yang ditinggikan. Maka sungguh Allah Subhanahu wa taala mengangkat Bilal, mengangkat derajat Bilal, dan Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat orang-orang yang beriman yang lainnya dari kalangan para sahabat bil iman dengan keimanan mereka. Sebaliknya Allah Subhanahu wa taala merendahkan para pembesar-pembesar, orang-orang yang mulia di kalangan mereka ketika mereka bermaksiat, menyimpang dan melanggar aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Mana Abu Lahab, mana Abu Jahal? Mereka direndahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itulah ketika datang Abdullah bin Mas'ud, Abu Mas'ud ila Ibnu Mas'ud, Abu Mas'ud ila Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ketika Abu Jahal terbunuh, maka dia pun meletakkan kakinya di kepala Abu Jahal dan menghinakannya, karena kemuliaan itu hanyalah didapatkan dengan mengikuti petunjuk Nabi alaihi wasallam. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. معنى هذه الآية أن الذين يرتكبون المعاصي يتعدون حدود الله، هؤلاء في الأذلين. دل على أن من أطاع الله ليس ذليلا بل يكون عزيزا. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. ولو أننا نظرنا إلى واقع الأمر لوجدناه هكذا، أن صاحب المعصية ذليل. أنت تستطيع أن تقوم وتقول للناس: أنا صليت المغرب، أنا قرأت القرآن، ما عندك أي خوف من هذا. لكن هل يستطيع شخص أن يقوم في الناس ويقول: أنا سرقت، أنا زنيت، أنا فعلت كذا وكذا، ويذكر المعاصي؟ لا، بل تجد الرجل صاحب المعصية يختفي ألا يراه الأطفال، فبلغ خوفه ألا يريد أن يراه طفل، مع أنه رجل شجاع عنده قوة وعنده لكن أذله الله بمعصيته. وإذا اكتشف الناس معصيته صار يمشي فيهم حقيرا، بينما أنت عندما تعمل بطاعة الله تمشي عزيزا، ما تبالي بل تفرح. لو علم الناس أنك صليت، أنك صمت، أنك تصدقت، أنك فعلت الخير، هذا شيء يرفع الرأس ويعزك في وسط المجتمع ويجعلك عزيزا محبوبا عند الآخرين. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal ladzina yu'adduna Allah wa rasulahu ulaika fil adallin." Sesungguhnya orang-orang yang menentang Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang berada di kerendahan. Lihatlah bagaimana orang-orang yang mereka melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, melampaui batasan-batasan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka rendah. Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan mereka hina. Sebaliknya, orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dari kandungan ayat ini menunjukkan sebaliknya, siapa yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala tidak akan merendahkannya, bahkan Allah Subhanahu wa taala akan memuliakannya. Jika kita lihat kepada kenyataan yang ada, sungguh kita akan mendapati perkara ini betul-betul benar, betul-betul terjadi. Lihatlah orang-orang yang berada di atas maksiat, pelanggaran kepada Allah Subhanahu wa taala.
dan lihatlah kepada orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat ketika engkau taat kepada Allah Subhanahu wa taala, engkau tidak malu untuk mengatakan ana usolli, ana qara'ul Quran, saya salat, saya membaca Al-Quran, tidak akan malu dengannya dan engkau tidak akan menyembunyikannya. Sebaliknya, jika engkau mencuri atau engkau berzina atau engkau melakukan pelanggaran-pelanggaran yang lainnya, melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan seterusnya, maka engkau akan menyembunyikannya. Engkau tidak mau diketahui oleh orang lain, bahkan sekalipun engkau tidak ingin diketahui oleh anak kecil sekalipun. Padahal engkau adalah orang yang seakan-akan kuat, engkau adalah orang-orang yang memiliki kekuatan, namun Allah Subhanahu wa taala merendahkan dengan ketika bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, menjadikan hina, menjadikan orang-orang yang berada di atas hal tersebut mereka terhina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, jika dia berada di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, engkau akan menjadi seorang yang mulia. Engkau tidak akan malu dengannya, bahkan kita akan senang dengannya, kita akan bangga dengannya. Maka hal ini adalah perkara yang kembali kepada bagaimana seseorang mengambil kemuliaan itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang dia berada di atas ketaatan, maka dia akan menjadi seorang yang azizan, mahmudan aidal akhirin, menjadi orang yang mulia dan orang yang terpuji bagi orang lain. ويقول الله جل وعلا سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا ينكرون. الذين أجرموا أي الذين وقعوا في الإجرام وفي المعاصي مع أنه كبير في قومه يجعله الله صغيرا. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله، فهو حقير وصغير في الدنيا والآخرة، فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. وهو هكذا في الدنيا ليس له وزن وليس له قيمة، حقره الله تبارك وتعالى وصغره الله تبارك وتعالى. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم نصرت بالرعب مسيرة شهر وجعلت الذلة والصغار على من خالف أمري. وجعلت الذلة والصغار على من خالف أمري. هذا الحديث جمع معنى الآيتين، سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله، والآية التي قبلها إن الذين يحاربون الله ورسوله أولئك في الأذلين. فالرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول جعلت الذلة والصغار على من خالف أمري. مهما كان حجمه في المجتمع فلا بد أن يكون ذليلا وأن يكون حقيرا. ثم إن الله عز وجل يجعل من حوله من محبيه يشعرون أنه حقير وأنه ذليل، لأنه ما استطاع أن يحقق مراده على الوجه الذي يريد، ويرى الصالحين أمامه وهو ذليل بين أيديهم، وأصحابه يعلمون أنه ذليل ما استطاع أن يحقق شيئا. ألا ترى كيف كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهو في قريش وحيدا وأصحابه حوله ضعفاء، ومع ذلك يأتي يصلي في المسجد الحرام حول الكعبة ويطوف وهم ينظرون إليه، واستهزأوا به يوما وهو يطوف، صبر عليه في الشوط الأول، فأتى بالشوط الثاني فاستهزأوا به، أتى بالشوط الثالث فاستهزأوا به، فوقف مغضبا وقال تعلمون يا قريش والله لقد جئتكم بالذبح. وهم كبراء قريش ما استطاعوا أن يردوا عليه شيئا وهو يهددهم بالذبح الذي تحقق في بدر. بعد ذلك قالوا اذهب يا أبا القاسم راشدا، اذهب يا أبا القاسم راشدا.
ما استطاعوا أن يواجهوه بالقوة التي كانوا يرونها، أذلهم الله في الحال. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Sayusibul ladzina ajramu sagharun inda Allah wa 'adzabun syadid." Sungguh akan ditimpakan kepada orang-orang yang mereka melakukan perbuatan-perbuatan dosa, kerendahan di sisi Allah Subhanahu wa taala dan siksaan yang pedih. Walaupun mereka adalah orang-orang yang besar di kalangan kaumnya, mereka adalah orang-orang yang merupakan pimpinan-pimpinan di kaumnya, namun Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan mereka hina di dunia. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamah wazna, dan kami tidak akan menegakkan bagi mereka timbangan, tidak akan memberikan mereka berat timbangan di negeri akhirat. Demikian pula di dunia, mereka tidak akan mendapatkan timbangan sedikit pun. Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala hinakan mereka. Ingat ketika Nabi alaihi wasallam menyebutkan wa ju'ila dhillatu was-saghar ala man qala amri. Wa ju'ila dhillatu was-saghar ala man qala amri. Dan dijadikan kerendahan serta kehinaan itu bagi orang-orang yang menyelisih urusanku. Hal ini sebagai hadis yang menjelaskan tentang penggabungan dua ayat. Ayat yang pertama tentang innal ladzina yuharibuna Allah wa rasulah, dan ayat yang kedua tentang fayyusibul ladzina ajramu, dan seterusnya. Bahwasanya Rasulullah SAW menjelaskan wa ju'ila dzillatu was-saghar ala man qala amri, dan dijadikan kerendahan dan kehinaan bagi siapa saja yang mereka menyelisih urusanku, menyelisih perintahku. Bagaimanapun kondisi mereka, walaupun mereka adalah orang yang dibanggakan, orang yang besar di kaumnya, namun jika Allah Subhanahu wa taala menghendaki, Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan orang-orang di sekitarnya merendahkannya, orang-orang yang di sekitarnya akan menghinakannya, orang-orang yang saleh akan melihatnya sebagai orang yang hina, teman-temannya akan melihatnya sebagai orang yang hina, dan seluruhnya akan melihatnya sebagai orang-orang yang hina. Demikianlah sebaliknya. Lihatlah bagaimana Nabi SAW ketika awal munculnya, di awal kehidupan Nabi SAW berdakwah di kalangan Quraisy, beliau sendirian, beliau salat sendirian di sisi Ka'bah, kemudian beliau mereka hanya melihat, mereka menghina, menentang Nabi SAW, mencaci maki dan seterusnya. Tapi ini di awal kali. Demikian pula yang keduanya, demikian pula yang ketiganya, demikian pula. Namun Allah Subhanahu wa taala setelah itu memuliakan Nabi SAW, memberikan kemuliaan itu kepada Nabi SAW, sampai muncul dari ucapan orang-orang Quraisy sendiri, sungguh dia telah mendapatkan kemuliaan. Itu muncul dari orang-orang Quraisy ketika mereka mengakui Nabi SAW. Mereka tidak akan mampu untuk menghalangi dakwah Nabi SAW dengan kekuatan mereka ketika Allah Subhanahu wa taala telah merendahkan mereka. من نظر إلى شرائع الدين الإسلامي الحنيف علم أن من تمسك به لا بد أن يشعر بالعزة. لماذا؟ لأن الله عز وجل أمرنا بمحاسن الأمور ومعالي الأخلاق، فكل شيء أمر الله عز وجل به ترى فيه المصلحة، ترى فيه الخير، فلا يخالف هذه الشرائع إلا من كان دنيئا حقيرا. حرم الله عز وجل شرب الخمر حفاظا على العقول، ومن ثم حفاظا على الدين. انظر كيف يصنع الخمر بصاحبه، ربما يرمي بنفسه
في الأماكن القذرة ويتكلم بالكلام الذي لا يليق، وربما يبول ويتغوط على ثيابه. هذا المنع منه يجعلك تشعر بأنك في دين يعزك ما دام أنه حرم هذا. وهكذا يوم أن تنظر إلى تحريم الظلم، تحريم السرقة، تحريم القتل، تشعر أن هذا الدين عظيم وأنه يحافظ على حقوق الآخرين وعدم الإساءة إليه. وهكذا إذا نظرت إلى تحريم الكذب وتحريم الغيبة وتحريم النميمة، علمت أن هذا دين يجعلك تحترم مشاعر الآخرين، ما تحتقر الناس، ما تغتابهم وتذكر معايبهم، ما تكذب عليهم. وهكذا إذا نظرت إلى بر الوالدين وصلة الأرحام وحقوق الجيران ونحو ذلك، تجد أن هذا دين رفيع ويجعلك عزيزا شريفا يوم أن تعرف حقوق أبيك وأمك، حقوق الجيران وغيرهم. وكل ما تنظر إليه في أحكام الشريعة تجده أنه رفع من شأن أتباعه. إذا جئت تنظر إلى مجتمع مخالف لهذه الشرائع تراه مجتمعا هابطا لا يرعى شيئا من حقوق الآخرين. Kata beliau Allah Ta'ala, barang siapa yang menengok, melihat, ia memandang kepada syariat-syariat yang mulia ini, yang hanif, yang lurus, maka dia pasti akan mendapati siapa saja yang berpegang teguh dengan agama ini, maka tidak boleh tidak, dia pasti akan mendapatkan kemuliaan, dia pasti akan mendapatkan ketinggian. Karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan manusia kepada perkara-perkara yang mengantarkan kepada akhlak-akhlak yang mulia, kepada perkara-perkara yang baik, yang tinggi dalam segala sesuatu, yang di dalamnya terdapat maslahat, di dalamnya terdapat kebaikan, maka tidak ada yang menyelisihinya, kecuali dia pasti akan rendah, dia pasti akan hina. Lihatlah bagaimana ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan khamr, mengharamkan minuman keras, hifadzan, sebagai penjagaan terhadap al-uqul, terhadap akal-akal manusia, wad-din dan agama. Bagaimana hal tersebut akan menjaga kehidupan mereka. Lihatlah orang-orang yang mereka terjatuh dalam perbuatan kemaksiatan ini, mereka terjatuh minum khamr, maka mereka akan terlempar kepada perkara-perkara yang hina. Bahkan mereka tidak akan sadar dari dirinya. Bahkan mereka akan mengucapkan ucapan-ucapan yang tidak terarah. Kadang-kadang hal tersebut akan membahayakan mereka sendiri. Maka ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan sesuatu, melarang dari sesuatu, maka yang muncul di dalam dirimu, yang harus engkau nampakkan pada dirimu adalah bahwasanya itu adalah untuk meninggikan derajatmu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk memuliakan engkau. Allah Subhanahu wa Ta'ala juga mengharamkan az-zulm, kezaliman, dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengharamkan mencuri, membunuh. Kenapa? Karena di dalam perkara tersebut terdapat kejelekan yang sangat besar yang akan memberikan efek yang negatif kepada hak-hak yang lainnya. Demikian pula pada kadhib, dusta, demikian pula ghibah, demikian pula namimah. Maka engkau mengetahui barang siapa yang bahwasanya agama ini
akan menjadikan seseorang yang berpegang teguh di dalamnya akan menjadi mulia, dan dia akan mulia pula di sisi yang lainnya, di sisi manusia. Demikian pula barang siapa yang dia berpaling darinya, maka dia akan rendah dan rendah pula di kalangan manusia. Lihat pula bagaimana dalam beberapa hal, jika engkau melihat kepada birrul walidaini, kepada berbuat baik kepada kedua orang tua, dan juga berbuat baik kepada tetangga, demikian pada perkara-perkara yang lainnya, engkau akan mendapatkan, akan melihat, menunjukkan akan tingginya agama ini, mulianya agama ini, menjadikan seseorang yang berpegang di atasnya mulia, menjadikan seorang yang berpegang di atasnya tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala, akan menjadikan seseorang mengetahui hak-hak orang yang lain, dan orang lain akan melihat ia berada di atas kemuliaan dan ketinggian. Dan sebaliknya, siapa yang berpaling darinya, maka tidaklah manusia akan melihatnya kecuali di atas kerendahan dan kehinaan. وهكذا بارك الله فيكم من تتبع شرائع دين الإسلام وجد الإسلام كله محاسن ومزايا عظيمة ترتفع بها الرؤوس. وإن كان كثير من المسلمين قد جهلوا دينهم الحنيف الذي شرعه الله لهم، ولهذا كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقرأ في خطبة الحاجة التي يفتتح بها كثيرا من الخطب، يقرأ قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال نبي الله إبراهيم كما ذكر الله ذلك عنه في كتابه: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يعني أن الله عز وجل اصطفى لهم في شرائع الدين كل أمر رفيع، والله عز وجل هو خلق الخلق ويعلم ما ينفعهم ويعلم ما يضرهم ويعلم ما يعزهم ويعلم ما يضرهم، فشرع الله عز وجل في مسائل الدين كل الأمور التي يرتفع بها الإنسان ويكون عزيزا بها. ليس هناك شيء في شرائع الدين يوضئ رأسه ويذله قطعا، بل كل شرائع الدين فيها العزة وفيها الرفعة. Kemudian barang siapa yang dia mencermati syariat-syariat ini, isi syariat ini, maka sungguh dia akan mendapati seluruhnya adalah merupakan kebaikan-kebaikan, merupakan maslahat-maslahat yang dengannya seorang akan diangkat derajatnya, akan diangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kebanyakan manusia mereka melalaikan hal ini, mereka melalaikan agama yang hanif ini yang Allah Subhanahu wa taala syariatkan untuk mereka. Lihatlah bagaimana kesungguhan Nabi alaihi salatu wasallam, bagaimana perhatian Nabi alaihi salatu wasallam. Beliau sampai membaca di khutbatul hajah, ketika muhadharah, ketika khutbah yang banyak dibaca ketika para khatib mengawali khutbahnya, Nabi alaihi salatu wasallam membacakan ayat Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya ketakwaan, dan janganlah kalian meninggal, janganlah kalian mati kecuali berada di atas keislaman.
dan Nabi alaihi salatu wasallam dan Allah Subhanahu wa taala menghikayatkan tentang ucapan Nabiullah Ibrahim tentang keadaan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub, ya bani inna Allah astafa lakum-ud-din, fala tamutunna illa wa antum muslimun." Dan Nabi Ibrahim telah memberikan wasiat kepada anaknya. Demikian pula Yaqub memberikan wasiat kepada anaknya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala, wahai anak-anakku, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah memilihkan untuk kalian agama ini, maka janganlah kalian meninggal, janganlah kalian mati kecuali dalam keadaan berislam. Maka Allah Subhanahu wa taala telah memilih dan memuliakan, menjadikan siapa saja yang berpegang di atas agama ini rafi', menjadi orang yang tinggi. Dan ketahuilah bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengetahui dan mensyariatkan perkara-perkara di dalam agama ini dengan perkara yang bermanfaat untuk mereka dan tidak membahayakan mereka. Demikian pula dengan perkara yang memuliakan mereka dan bukan menghinakan mereka. Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang yang berpegang di atas agama yang menjadi tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan bukan agama ini diturunkan untuk menjadikan orang yang berpegang dengannya hina, bukan pula menjadikan orang yang berpegang dengannya rendah. Sama sekali tidak ada sama sekali. Bahkan menjadikan orang yang berada di atasnya menjadi orang yang mulia dan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. ويقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يعني أنك تقول لكل من تولى وانصرف وابتعد وأعرض عن دين الإسلام أو عن بعض شرائعه: اشهدوا بأننا مسلمون، اشهدوا بأننا مسلمون. هذا يجعلك تشعر بأن رأسك في السماء عزة، وأنك لست مباليا بالكفرة والعصاة والمبتدعة وغيرهم. من أعرض عن أمر الله قل له اشهدوا بأننا مسلمون، ولا تبالي. عرفنا قبل أنه ليس في شرائع الدين شيء يوطئ الرأس وشيء يدعو إلى الذل، كلا. فبعض الناس عنده حب للخير لكن يستحيي أن يقول الناس عليه عندك لحية، يستحيي أن يلبس الثوب، يستحيي أن تكون زوجته محجبة، يستحيي أن يكون في يده سواك أو في جيبه مصحف. لما؟ ما هو العيب الذي أتيت به؟ أنت مطيع لله. الأمر الذي أنت عليه من الأعمال الصالحة تكلم به الله وفتح ونزل به جبريل وفتحت له السبع الطباق وألقاه جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم علمه أصحابه، وتداوله العلماء والمسلمون جميعا عصرا بعد عصر إلى يومك هذا. فما الذي يجعلك جليلا؟ ما الذي يجعلك تستحيي أن تظهر دينك؟ Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun." Dan jika kalian berpaling, maka katakanlah oleh kalian, sesungguhnya persaksikanlah bahwasanya kami adalah orang-orang yang Islam. Seakan-akan kau katakan pada seluruh orang yang mereka berpaling dari syariat Allah Subhanahu wa taala,
kepada setiap orang yang menentang syariat Allah Subhanahu wa taala, "Isyhadu bi anna muslimun." Persaksikanlah bahwasanya kami tetap kokoh di atas keislaman. Seakan-akan engkau menampakkan bahwasanya kepala engkau berada di atas langit, engkau mulia dengannya. Engkau tidak butuh dengan bid'ah, engkau tidak butuh dengan maksiat, engkau tidak butuh dengan pelanggaran-pelanggaran tersebut, dan tidak butuh terhadap mereka, sehingga engkau tidak butuh memikirkan mereka. Dan kita juga telah mengetahui dari pembahasan yang telah lalu bahwasanya tidak ada satupun syirik di dalam syariat Islam, perkara-perkara yang membuat manusia itu menjadi rendah dengannya ketika melaksanakannya. Sebagai manusia, mereka punya kecintaan terhadap kebaikan. Mereka memiliki keinginan untuk melakukan kebaikan. Walakin yasah, akan tetapi dia malu. Dia malu untuk melakukan ketaatan tersebut. Dia malu untuk memakai pakaian yang syar'i. Dia malu kalau istrinya berhijab dengan hijab yang syar'i. Dia malu jika di tangannya memegang siwak. Dia malu jika di tangannya memegang mushaf. Dia malu. Apa yang menyebabkan dia malu terhadap perkara tersebut? Engkau adalah orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Engkau adalah orang yang tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang engkau berada di dalamnya, yang kau laksanakan itu adalah amalan-amalan saleh yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan berbicara tentangnya. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada Jibril. Kemudian Jibril menyampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Rasulullah SAW menyampaikan kepada para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum. Kemudian para sahabat radhiyallahu ta'ala anhum mengajarkannya kepada ulama-ulama kita zaman hingga zaman setelahnya, hari demi hari setelahnya, hingga pada hari ini terus menerus. Lalu apa yang membuat engkau untuk merasa rendah ketika engkau mengamalkan amalan ini? Apa yang membuat engkau malu untuk mengamalkan amalan-amalan tersebut? كذلك نفهم مما تقدم أننا نشعر بأن صاحب المعصية هو الذي ذليل، هو الذي يذل، أما نحن فنكون عزيزين بديننا وإيماننا. صاحب المعصية قد ينظر إلينا نظر احتقار، نقول له لا، نحن الذين نحتقره، لأنك عصيت الله وأتيت بما يخالف الأخلاق الفاضلة، فالطاعات كلها أخلاق فاضلة. أنت أسأت الأخلاق مع الله عز وجل، حتى ولو لم يقبل كلامنا نحن نقول له نحن أولى أن نحتقرك. نبي الله نوح كان قومه يستهزئون به، ومع ذلك صنع السفينة في الصحراء، فازدادوا استهزاء إلى استهزائهم. سفينة أين البحر؟ سفينة بدون بحر. فقال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. فنحن نقول لأي واحد صاحب معصية سوف ترى إذا اجتمعنا بين يدي الله من منا سينجو. أما الآن تستهزئ ما تستهزئ، تضحك ما تضحك، ما يؤثر. المؤمن الصادق كالجبل الراسخ الثابت. كيف؟ يأتي السيل والمطر فلا يجرف الجبال، تأتي السحاب وتغطي عليه وتنتهي والجبل جبل. وهكذا تأتي الرياح والعواصف وتذهب والجبل جبل. هل رأيت الجبل؟ هذا الجبل مكانه من أيام آدم إلى الآن. وهكذا المؤمن العزيز رفيع الرأس الثابت على دينه كالجبل لا يتزحزح ولا يبالي بمن خالفه.
ما يبالي بمن خلق، ما يزداد إلا ثباتا وصلابة وعزة، ولو استهزأ من استهزأ. Demikian pula kita telah bisa paham dengan hal tersebut dari penjelasan yang telah lalu, bahwasanya mereka lah para pelaku maksiat itu orang-orang yang rendah. Adapun kita orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka adalah orang-orang yang mulia. Memang para pelaku maksiat mereka kadang melihat kita dengan sudut pandang yang rendahan, yaitu mereka merendahkan mereka. Namun sungguh ketaatan itu adalah akhlak. Seluruh ketaatan adalah akhlak yang mulia, akhlak yang fadilah, akhlak yang utama, yang meninggikan seorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka sesungguhnya kita lah yang pantas mengolok-olok mereka, karena mereka berada di atas kerendahan. Lihatlah bagaimana kondisi Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Beliau diolok-olok oleh kaumnya. Beliau membuat kapal di atas gunung yang tinggi. Kapal tanpa ada air, tanpa ada lautan. Beliau membuat kapal di bukit yang tinggi, di pegunungan, di gunung. Namun beliau diolok-olok oleh kaumnya, dan terus-menerus diolok-olok oleh kaumnya. Namun beliau hanya mengatakan, "In tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharun." Jika kalian hari ini mengolok-olok kami, maka sungguh nanti kami akan mengolok-olok kalian. Kami akan mengolok-olok kalian. Demikianlah orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini dia tidak mengetahui bagaimana mereka mengolok-olok kita. Namun sungguh nanti benar-benar mereka akan melihat bahwasanya mereka adalah orang-orang yang berada di atas kerendahan. Maka seorang mukmin itu kaljabal, dia seperti gunung. Kaljabal thabit, yang kuat dan kokoh, yang dia tidak akan terombang-ambing, tidak akan runtuh dengan adanya awan yang menerpa dia, dan tidak pula dengan angin yang kencang. Angin itu akan melewatinya, menabraknya, namun angin itu berlalu tanpa menggoyahkan gunung itu sedikit pun pula. Gunung itu tetap kokoh, gunung itu tetap ada hingga saat ini. Demikianlah seorang mukmin. Seorang mukmin itu terjabat seperti gunung yang kokoh. Dia tidak mempedulikan orang-orang yang menyelisihinya, tidak menambah bagi dia kecuali ketinggian dan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. من ذلك أيضا المرأة المسلمة التي تحب الحجاب. بعض النساء ربما تستحيي أن تظهر بالحجاب وهي ترى من حولها المتبرجات التي تخرج كاشفة صدرها ورأسها وساقيها بدون حجاب. فكثر النساء المتبرجات وهذه مستحيلة. يوم أن تخرج وحدها هي لابسة للحجاب، ربما تتنازل بعض النساء فتنقص من الحجاب. لا، المرأة الصالحة تعتز بدينها وتلبس حجابها، ولعل الله عز وجل يجعلها سببا لهداية الأخريات، يجعلها سببا لهداية الأخريات، لأن الثبات على الدين سبب لهداية الآخرين. إذا ثبت أنت يجعل الآخرين يفكرون ما الذي جعله يفكرون، لا بد أنه على الحق. نعم، فلهذا المرأة الصالحة تلبس حجابها وتعتز بحجابها. ونحن ننصح الآباء والأمهات أن يحرصوا، وكذلك الأزواج أن يحرصوا على حجاب أبنائهم وبناتهم وزوجاتهم،
أنت مسلم لابد أن تعتز بدينك، لابد أن تلتزم بدينك. يا أخي إذا أخرج الرجل ابنته أو امرأته أو أخته بدون حجاب الصالحون يدعون عليه أنه فتنهم وآذاهم، ويحاولون أن يغضوا أبصارهم، والفتن بين أيديهم. هل تعرض نفسك لدعاء الصالحين أن يدعوا عليك؟ نعم، بينما الفسقة والفجر يسرهم أن يروا ابنتك متبرجة وأن يروا زوجتك متبرجة ليمتعوا أبصارهم ونفوسهم بالنظر إلى أهله. وربما يمشي الرجل وامرأته بجواره متبرجة فينظر إليه الفاسقون فيتمنون أن ينالوا منها ما ينال منها زوجها والعياذ بالله. لهذا ليس الأمر بهين إذا خالف الإنسان أمر الله جل وعلا. فنوصي المسلمين والمسلمات أن يعتنوا بدينهم، والمرأة الصالحة تفتخر بدينها وبعفافها وبحجابها. وبهذا نكتفي. Demikian pula kita melihat bagaimana para wanita. Ada di antara mereka yang senang dengan hijab, namun kita perhatikan kadang sebagian mereka malu untuk mengenakannya. Mereka keluar dan mereka pergi dalam keadaan bertabarruj, terbuka, nampak dari mereka wajahnya, nampak dari mereka bagian tubuhnya, dan kadang nampak dari mereka perkara-perkara yang tidak pantas untuk nampak bagi mereka. Maka hendaklah seorang wanita itu dia menjadikan dirinya mulia dengan agamanya. Dia mengenakan jilbabnya, dia mengenakan hijabnya, dan sungguh para wanita yang komitmen dengan perkara tersebut, dia akan menjadi sebab hidayah yang lainnya. Ketika orang lain melihatnya, dia akan menjadi sebab orang lain tersebut akan ikut untuk mengenakannya. Maka kami menasihatkan kepada para bapak dan juga kepada para ibu-ibu dan kepada para suami-suami untuk memperhatikan istri-istri mereka, anak-anak perempuan mereka, bagaimana tentang hijab mereka. Engkau adalah seorang muslim, tidak boleh engkau malu untuk melakukan perkara-perkara yang memuliakan dirimu. Tidak boleh tidak. Seorang mukmin harus berpegang teguh dengan agamanya. Seorang wanita harus berpegang teguh dengan agamanya. Jika dia keluar, maka dia keluar dengan menggunakan hijab. Dia keluar dengan menggunakan hijab. Ada pun orang-orang yang membiarkan anak-anak perempuannya, membiarkan istri-istrinya bidun hijab, tanpa berhijab, maka sungguh akan menjadikan pandangan-pandangan orang itu kepadanya, dan orang-orang saleh akan membicarakannya, akan membahayakan bagi anak-anak, akan membahayakan bagi suami-suaminya, akan menjadikan pandangan para lelaki itu kepadanya. Lihatlah, ketika engkau berjalan kepada istrimu dalam keadaan istrimu tabarruj, tidak berhijab, maka orang-orang akan melihat kepada istrimu, dan orang-orang akan memberikan pandangannya kepada pandangan istrimu. Dan kadang waliyadzubillah, kadang tertancap, terbetik pada diri mereka untuk menghendaki sesuatu dari istri kau yang harusnya hal tersebut tidak pantas sama sekali mereka untuk melakukan hal tersebut. Maka jangan biarkan urusannya seperti itu. Maka hendaknya setiap orang menjaga dirinya dengan agamanya. Maka kami nasihatkan agar para bapak-bapak
ibu-ibu dan para suami untuk mereka menjadikan mulia diri mereka dengan agama-agama mereka, menjadikan diri mereka tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala dengan berpegang teguh terhadap